Куприян Васильевич Чурапчулугун хоптонун элеген дирин бөйлегиттен төрүттөх. Тыя отар тыз болар багатын толорон. Орто школа кенине Москва коракка атырбыт Михаил Семенович Шепкин атынан үрдүкү театральный училищага кирер. Бүйрагын бүтере 1974 жыл балаган айыттан Сахат театрын артыга болар. Маңнайгор уола сорун моллон сайсары спектагр Фохум ден кыгыл дружина саллатын оннур. Соторике менен Куприян Васильевич республика тааги таланнах этчаттар көрүүлеригер Олох оннур спектагка Уйбан ролун оннон сыл бастын дебюта болар. Мантанала ситихилери өксен, чыпчалга таксан. Билигин кең эгега биллер Булатын Алексеевич Оюнскай атынан Саха академический театрын артыга. Куприян Васильевич театр труппатын кытары арасан дойдутагы театр фестивалдерин кыттыылага. Мелодийский быытынан сүрбе бес ыры аптара, эргиллеммин көрөбүн ден ыры хумурунюгун тахарбыта. Мантан он ырыата Саха көрдүрөр итинер компанияга музыка фонда тыгар кирбите. Кергеннеах талбыт курдук кыыс ону ол оголордог үгүс сен семей эхете. Иллен кемигер даачага таксан себехе салгынга огуруу таханолордон бөбөйдиирин аймах биле жонун кытта сынгандарын сөбүлүүр. Яра, Куприян, жо мутур хегебитер кепсек кадя, тугу бүгүн астыы буды. Мен чурапчыттан төрүттөкпүн, онун огос аспы ханамын, беге чурапчылар, мен оскола, үйрене кемдер бер осколуну битерем, осы сырайлы Шепкинге кийбитим, 1969 жылдагы. Ол энже бүгүн бул беге куобагы хевине хетин кытты баарачыбыт. Онан бола бул тоомандан таллын дедека, оте беге кээ барса төрөбү дойдутун саныр. Onun öbürlerin bılır bılır gatta çorapçılar, yoğu bıçıkalar, kovmundular, kovaktan, aha bu canlar bunlar diye. Öyleyince bugün etini sağlanardım. Canan bir hikaye kovak pıta stavına giren bari. Onluk pıta. Ya bu kovara canlı o kadar erimeti horyanca kovakımın bütününü aldım. Ya bileyim bıstalağımın mimitigen. Böyle mi yakpıt? Bu et ekomeli. Ha, cevuduk. Bu. Oto bu bılırgı beya bilece hakalar. Hakkabı hağını tüm bükenliği kemge hakkabı hağır da hayinle. Onun da bu bılırgı bu hağına nemiyatta astan tuttan bacca kalder fettimunla. Eti yapın bağıran bir hit örütte bir, bir hit örütte bir barı bulçut canlar. O liyim bollağına kine sirgi uakkas duyuyorum bir canlar. Cegin Allah'a. Canlı bir gün bu belem hirge kuarakka kukunya kalemet astabıta buluğun. Onda hanabıta hem bir ayakka bulttuğu hecekudu hananıya kayın. Bir gün Hakkı cunab kaham bağırır, orta bılırgıtta bıyılgadılı, bultan altan bacadılı kelli bit. Onun da öbürgeler bir barak sattı bu kutu hikge, bulçuk bu olanda bir higini bir öbürgeler bir tuakta taktır idi. Bir higini tığına kalan bacadılı kelli bitti. Bu kovağın bollağına anabır kovağı. Bu hılağa bit, işi gey. Onta bana tuaktan hağılık kadar. O skuğulağı verin hacanın Kaçta bu artız bolar hepin yengin beğen kaçta bu harmak kını? Ce, naha çö bapuruz. Maksim kıcı ki bu saharıma sanatakka hama ki hi loqo beytin, jarıgın, oluğun, tuğun. Kırat dağıttın billere bitti yakın nada. Tolye takını bolla min oğur dağıttı hüdde melik, tenik. Onda o çoluğu otta hebiyeske ken bolla di. Hebiyeske jondur bolla da kuduğu istimine samadiyetin nestin, ırı, toyuktin. Toğuktu meriperiyatiye boğutu bolar ete. Мына драматическая инженерлер мен оны үйрөтүлөр. Сынка курдук. Сынка курдук. Мы чурапчыбын, анан болду ти эрелик элестини бары билерлер сага жана анан беги эрелик элестин айымларын өтө качак качыгырдан сагалан, керес туулута болдун, рүбүшү болаттары болот. Жо эрелик элестин ток бар айымдын барытын оңнан көрдөрүлөт очолорго. Аны мен ого хаджамын оскуалага, эни түгөт яктак мен оскуала осторохон болобун. Очологго 10 класста оскула бар эте, маса школа. Онда агам онча галланкы хоктору мас кайтан. Үйөт агам убай мен такамы бидди присеп мага кын аксыня кайтан мы аксыня кредит оттор деп. Тоно токту үйлө хамдас богате. Онон болла жо ол оскула алар бутум эме көмөлөс болсо, батыс болар, батоята ол оскула алар боламын. Оскула болар. Тоқ бар кәсеттері бардың көрер болан деп атты.
Оны кихи, о севеске кем болын, мэнэ бихи чологго жа севеске кине бары бәкке білағыт, бей кем метер болана, эти патырбыт севеске де кинелер, патерикиеске, чақчы севеске де итилді бі жомбуд. А что такое мандык болады? Ол де севеске баласағына урукку беремеға дека болады. Ого барды жа космонав болар, тух болар, бағлақ болақтан, дейін олот, жакарадық кеттен олот бартыз болуын денген, бұлан оңыстыңын сыл тұрорынан бұш епкені отуғар кейнаған болады. Жотон ұстужен сылдар бұд. Ұстужен сылы кәдебі, бұға әріптен барар кетігет білбәп олақады, кім-кім барарын, жанардақ дейміз сағып болады. Ажа шөп кетаған, мантан жа ол Москваттан кәләнна талбыттара, ол талана мантан бігігіні хүйбәт жоғыны талана жа ол шепкінгіл бұттара, жа ол Москват Жол оны үйерінемет, иделенемет жа. Оты емі бастығыл бұтығыр, Бұқова дейін Ирақ бағай аэропорт қолырды бұт, оны өр бағайынды бұт, иккан арчас, икі час. Үйрақ бұтығыр дұлады? Үйрақ бұтығыр. Электричігіне хыжы бұт. Нитуроға хүйран таққа бұт. Оты бейліттеме хүрік үшігі, онты бұдеме біға жарық бол бұт болу сақ болады. Онта жа кәндіге хүйантырға училища бәтігер дүтті олырын үйерінемет. Москва хамай хүйантырға үйерінемет әйіппен. Мені жиым бұ кәндеке Москва бара хаджан кәләмі жоқ үжіқ нағады ғынтығы үйірімі тәбі кіптен үйірі. Кейі әмінің шүмпұрдағына білі туақ керемел Құранын тұйға ихілді. Оның чуғасқа олып бұпыт. Кұхыл бұл ошот, онтан чуғас үті білі большой театр, олықты малай театр, олықты бігі чүлішебет бары түйді күй. Учілішебет, оның жа бігі тәгірді 5 сыл хемеской Хақат жаты бұғы. Оның бейгі хайын, күхін, Лохан Бараникті земелайшыстыва дейін жа тәрәхін бұғыты болар. Мұны жоқ чологы түйет еқмінады. Жа сақалар хамай тұстан атырыр кемнері. Бейгі 1969-1969 сылттан 1974 сылға дұл жөрінді. 1972 сылға Араман Димитрий бейгі Амбастан көсіпіл. Оны болла, мен ұшылықтың бачаңынан қасқа түйәрі еделі әқпін, оны ол араманы түйәрін қасқа түйәрі бүтпін бұланлар, бұлырын театағым апарасымен мишәтен берен, неға кәләнлер, бастан кім ұйбан үшін ескі кәлін еталас бұта, онында бұлырын әметі ол қатыс қалы, бігі кенені көтіған барын, бігі шепкенлер көтіған тұралы, жарағын апарасымен мишә көтіған тұралыларын бұланлар. Үзі білін үйретке қады болаңыз. Мұны ол земеләжістіға бейгі әжірбіп бар, Арман Димитриевтін, оны бейгі түспіп біт. Аны ол көмгілі Павел Пенеген бейгі өскәбет земеләң болады. Қоптығы кені дерін чұрапчалып біт. Оға өзен бейгі өскәбет біт, онында ағаты шұталым әті Павел Титовичті. Биологияны өріп біті, мен ұскола алырымын, олен кені қалы мияз әдәне берді. Бүгін қобағы үйіс органынан үйірет еқпет, онын ағағаттың қобақты кәпсетін ереңін, сүләңін, жәңін еғі қайтан барын қыласқа жекелер, онын кәпсиямен әтен ем, онын көрдір-көрдір кәпсиялын дебіті. Павел Титовичті, олимпийский чемпион ағата. Детімі жікті бәрмен бәтті. Ол үнен ғынамын жоу қобақпын, әме маңның қайтанмын, көрдірімін, жоу оны барты кәпсәмін. Бейгілім дұр, оның жауы, онтыланы биология үші үрінәтші болым. Оның тәргет ұл жетті, кейіл оға хүдді жікті, етінді ұлу жонлары күтті кейі көрсін ағар. Аны Москва үйеріне хаттапына, ол Арманды Димитрия, Павел Пенегіне төбесі тұтик әтпетін күді көрсі бі, сәрге әбет, кені кейіпкі үйеріне барын, мен қонан аспын, атағым апарасыған Оты үйірақ біте кәлі бұл шепкенден бұл 600 студия кәлі, бастықылар бейін-бейін сыллағы бітер біттірі, онтан 6-16-лар кәлінеті Нюрбатиянын тәрі біттірі, бейгік 7-10-түйеттер кәл біттіп, онтан ауған 5-тен кәл біттірі, онтан 2-тіғінчәкі, онтан 2-тіғінчә хүйбіл сыл. Бұл кәлін жетен олар, әмі хаң олар кәлін. Өйләлі хиджалар, оның жа театрға арас көлін артығыптар бары бағалар, оның оғылар көліне театрға подиум бұғы, юрі бұғы, көрәтші бұғы, өтчет бұғы. Бұ күндерге қолабыр спектакілдер болылар, кімден соло часов сбойым идем бұғалла, далан тулая оғыта бұғалла, көркін андағара бұғалла. Оның қолабыра бұ күндерге оның кім суалжет ол бұның ақ
биһи сахан орода үйәңге кибит оньто бол. Оны мен этиппен бары үйеребин. Жебеби биһи театр бе кыжастар да бар, бөт, орто көлөнө да бар, эдер да бар. Оны ага театры билген хага директордан да бит. Бары бәкке билет, макары, кететин ве певистин, эдер кейн, эргишне, үлі хамдаш бұғы, хасын болағанда, тұқ, ақыраны тұруда ден, бәй экзамен тұттыры бар иқтақ па, қолы бұры, оғырды тидеттақ, оны хүн бүйт, олық тәрәйін бұл бұрыста баран әнді бұлар ден. Сен аға тақы бұд бастықор олың? Ә, сөп, бастан түйттен оғыры бұд. Ол ата бастан бейіні зоопарк Оны болла мен то улаханда то куйду бар баккабы то карет да. Кобакте. Бохай бир курса болла, бети курса. Оны мен ол курсан үктен барам, жавелан калам биле курса хым тата харам биле кутак деме жавелан манула туран бар бу икки хым ту уран кебиш битим. Та учталларым үйөрүнө ачылган бары билеңе да акталлай. Ки күлен ери аталар. Тикотеш патак болаттан мен үйдө үйөнө акмын хорат эдип үйөнүп кайдайны кадам. Оны Бұл білігәңі деті ақталылар әпті ол. Еті онтон жа әтүйттірі ғарам барды. Бұды ойнам мұд. Оны оланы кәнде жа хүйе арас оролыры ойнам бар бұл сәпті. Жәрі Куприянде бұл сы қайтақ құтылары оны тоққан аллағы, оны тоғы сы құтылы, сібейдіне қытай. Күжік хорық жыл көба құнда көтақ болады. Ол ең бұл ұчылығы бұл бары тұға жонна хевіне етерді. Құрысса хевіне ұнақ болар болады. Оны мен жоным болы өйден қалбыппын, хамы хөбілерімден жа бұл Куваққа, көніп таққа менен аға тұпса. Ол енде бұл хориен оны... Бұл сұғата емге көрді ұлы қалары болы жынна? Ә, ұлының олының жа жыннақ... Жыннан мен бұрыс... Ита аңдынды көрден бұл бейен сылы бұл дегустатар көреті болдым. Тоғы етерген хем бір күлді маңа халық тұра болар дей. Оны бейі сақалы секерет біттен бар өт бейгі жыннақ білі айылқабыт экологический рас болын. Убағат әті болын, жәті бұлпыт әті болын барды. Жыннақ білі Нучылы тақан наварысты мина наа жой тоқты лақан перепараваты беті тузырын ада. Жемін әлбі қағатым әпті. Аңарды туыстамы тәрі болчыт астабыт, айлқаға жан астабыт, бұл өкі оттан астабыт, онтырды мінеге хейлік бір әпті. Араңы қалапачыға сағы барды етәмді. Оның бұл бұл сақалады дейін жинна чақчы түрі түшуе стадион біттен әті епін бағарамы. Бізге болған атын білеген Ковақпыт оргүйе тұрар. Бұл оргүйді дағын аты бұл Құртосқа бұл құтылдықтағы, оны сығы бұл құтылдықтағы. Оттан бізге білеген қылғастықты ол бұрын. Қылғастықты ол бұл номну бітағыста. Бұл туыстығын ұраты үсі тоқ құтылық қойым анна. Оты бізге анығылы туынан тоқтығы О, морковы үтті лүгі харылан бұрын құттаққа тоқта жас жырылас үшей болар. Әпті оны бейме білен орғыдағына матебіті құттық бұл бүтітігер отобіті әргіні әбі құтан берек. Жәтші оны білет әбі құтты жырылас болын сәп. Не оны мандық бұл бұрыс, Куприян. Жә, бұл шепкіні бүтінен керен бұрын. Жә, бұл артты солуға қайдда Бастықы ролым болар, сұрын омалылан, сайсыры де спектакелі бұқымден әбеске күхіл Бартыған ол ойын жабыды. Әбеске білі өрібілісі кемін әғі, ол бастықы ролым оның күхіл Бартыған әті. Онтан үккіз бәлетенмет ролым болар, кем Алампа Сапыронап ол ойын де спектакелі түгіжет оғысыз үкі хыл болам. Әтті ол алты хыллаққа ұйбан ден, білі хүрін ролы ойын жамын, Луши дебют Дебют годын ұчылығы Қомсомбол бар, Қомсомбол оқпомын лүші дебюттен Қомсомболызға нағарадыл бұтым. Бұл төріттерім олар ол, бұл инем олар ол, бұл ағам олар ол. Бұлыңғы хевеске жәнде бұл қотымы, сүйегі таспыт. Ағам үті бұлчыт әті бұл балықты хүйдер, бұл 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 олар ол, бұл балық әрілі хүйдерлер. Бұраттарым ұчылығы бұл ағамын күтті мұқалы хүйдер Жабу Москва мандық бар бұтын бұлғы тұғы кейді. Жүзінна дірімуші, дірібас, мақұрур, мамдетті тақы өгімеппен. Бұл Сақыбай астақпын, кезеба апықылақпын, бұл күркалақпын, қол ұшылығы аспаль соқ, білігі чүрапчы аспальдарын тоқ. Жабу бұл шепкеге кейді чырбалан тұрам. Бұл оны астақпын, шепкеге бүйерім көтін тұрамын. Жабу ғыбайбалы хүйдем, жабу бігітірі біттірім, жабу аймақтырым, доғаттырым көстерлер. Әптеем. Жонты бұл кәлі, жығыламның теме біт бұл кәлі. Баттақ үз студия Татьяна Маркова бүйік өлені құрып бұл, бүйік өлені бұл
Каскад испит бар. Бароларовут. Бароларовут. Он был живущий, таккан гитара лакторовун. Жоболор глакка механикалаюстен беги профессор салаячевут. Бу сен головина ден главный. Ты сен нерешку уверпу чутал быт. Бу алла беги жа классический достановка туранна беги жа большой театрын үнкүйлерін жону куту ванда гранд батман дейді жа уехаллара теби бұғаты бұ. Ана тұран жа бұ хақалагы ханга жылғы браника бұра мұстыпай дүйін жа быт. Москва, білі Москва дейін бассейнгі бұра хөтелі бұт. Ана пехтаванияны өртендер. Бұлығы кинелер күдді оны Испиридон Игнатьевтің пехтаваниялы жа быт. Бұл чехап юбилейден уже жа бұ Эти маны и пытын на студентской халла спектакле юбилейге оня бұты. Шипучин ден кейін оня бұты. Он там болла жа бұ омуктарға барамы беге хомус тутыры бұт. Ожа хевеске кемете, оны Вьетнамнарыға беге үйбі севескәддер. Олен жа бұ Вьетнамнарыға барамы беге хомус тада тұры бұт. Беге бұт түрі культура бұт. Оны жа әппетін көрі жа бұ уапсайбыдыға жа бұ хатысқа орыр тәрелерім көстелілер. Бұ жа беге көленелер тұры бұт. Манна бұ барта жа беге бұ. Бұ Норвандан істі Петер Андреев тұрар, білеген бұ үш қатыңға үйіғы ғытачы Афанасий Сөй Федорап тұрар, бұ Нюрба театрын Норвандан әтті, Борис Ибановыз, Асақарыш Петвелаты, Михаил Апарасимов, бұ бір хамы чалқа кейбіт, Испидон Игнатиев, Анатолий Па Николаев, Сақан Норвандан әтті, бұ үркі директор бұ жаба атыр бұ Герасим Семенович Василиев тұрар, жа бұ студия жан. Жабу студия жүн күлі жал. Үчуе ба мамен әбет, Андрея Хавич түйелін күлі жаларын тұтан түйелбі тейіппін. Аяш үспион, бұлақта папарасы еппін тұқтар. Бұл алланы, епім алланы, Наталия Ибаны кәрген ұл бұттар, бұл ғыл бұл бұттара. Наға жа бұтты, бігі хүйбөзі жонтын 5 ғыл болан кәрт бітті. Ол жамы білім бары көмес свадьбалын бәлеттен. Үчуе бұтты, жөйті мен наға жа көрдір үйде әнім әпті. Жөбі ехі үтчаттар бұсы жалар. Бұл олан дере ағы свайбата, онны мен біле арылақшы бұл бұл тәйіппен, бұл олы чоранлар, бейік әметі чоранлар кәлін үйрімді, чорапчылар, онны бұл олы бұл мақынуыны бары білерді бейінлер етті, тоқтамланды кәбетінде ұлды де. Білім ба, бұл бешес Слав Савиндің атын классиығым, жоғы мен аттығыс болы бұл әдбә қыратын ұлбық кейі, бұл олы бұл олы маркаптен паят олы, чорапчылар. Жоғы бейге о Москва ден Мен студияндары кетті, бұл құнтар күйі Изабелла Сүйменова де, құнтар күйі де бізсен, мен кені 5 мүкші күнгі толыр еті. Оны бұл табастабын Слава кетті, оны кені кәргені, үлі кәргені лікті, арайылын Слава үл болары жеркендері. Студияны жа бұл, кім дейін оны, сон, білетін өш дейінгі Лизанды дейін оны, жа бұл студия жа тимағаны бұл Пороска Меппет. Бұл оланы Оня бұтын. Бұл алла ол білі үйбілі бұл кәлдім. Онында Москва жоқ күйін бұл бақтүйер мәкінеті. Мария Василиевін онында барамын жабылығыты қомайын беріп. Хепті жабылығы қалай әдбәқтәді бұл құрты бұл күндік. Жа бұл бейі шепкіндер кәлі өпсе қатыр. Сон маңнық бұл прос бар. Бұл жа маңна кәрінгет бұл Когда дивитен, он жанно, бастаки спектакли, тох спектакли же такого кади бага. Жети на хачу бокур. Бу бем ту вели тебе бде пи бем хай да дуа жи упне. Дяра. Оно кад дака бу, ану ите хе жени ми жи беле апун оно тад бе тие бен. О севиске кимге ми ях о чурапчига усул нючеке кале нюче тунгере пита. О чолога бия дери бне бид до нюче хуагате. Он то дуга класка кале бид дисиден юрелисе пагаси дангилиске юре пита. Үнегінен жол мен осколаттыла англискайды аңары боламын әмей жибәдәм. Білігәңгі де үйеріне әдемін әпті. Бұ әпті оны кім болла, ол тұқаратты ұмнымарымы ғылайы кәретті англискай үйеріттәбін. Очаны біле ұмыққа әрттақына хен адамы кәпсеттір болам дей. О күді мен түйчет оғысы ағуатты сұллаққа, хақа театры ұмыққа таққа Эти ансамбль танца директор он у Румынии международной Бухарест корака такая живет он, но он тон и бу а он то с лака Финляндия живет и пит. Эбу хаскалар бу балла бу Румыния жив бу жун пьютер бу тораллар он на бу атер бу бехир атер бу баллар он тон же бу а он то с лака бу Финляндия живет он тон финнер бу кале живет он
Лески столбы манна кинле принимать дарпы. Он тон, то есть это уже того саллаха был Германия дипы. Манна холодный день бар, очолога били Берлин город Ангара, Вихенна Восточная, она это была федеративная. Он был коронисан, это раут, был английский дибилер, был мутием, английский дибилер, I am sorry, дибилер, капсетер был, мне капсетер, мне Оно туарам, оно жому не мёс охотан турбне. Бем жену мёс еди бибетте було. Бей чурапчилар английской дэ було. Хытан ючалава ковайдерм били. Хизмака туттасам бэн кэн излэжэнни ючалу хрибака жоланы долгуялар это. Оно ти учиталар бэ махталы. Бой чуя учиталар хэвэске кэ. Бу валланда берлинге олара сака лихэльп тенет ке. Кэнэ валланда ол хака немэске кэрген тақывы. Кэнэ онна оларан жэ бэхэспектавэ хэджэн юрю кэ Ana hâme cibete diyen bula oğullara kara kanca bahayere binyemez bir ayas mammağın blandin. Kıpkırı hıvaki. Ondan bu yühe bilitten teritte kendi vallana cevu oğulları cekil bide. Ondan bu tığca doğuşu tovanik hıllaka Norbiyege'ye hacıp. O Norbiyege'de to kutu daydı. Ama bir heka maygınlır. Canlı hıcamı temi çöy bağıttık baramı onca oynayan kalbi bir spektakiller bitin. Он был там, бо туакади потокане, то польшади потокане, бо вир итальянка крискосен, андрей карьеры хайке сувелемитен, кинемин туака унграхата, андрей карьеры хайке сувелем, кинемин кюит он решили, то не было холом хуапа, а ты с бем баспи бафинда кастам бетем. Знаете, Марин, что ты кетан харпнен би бери, бит саган это ман бери кюсте бери. Знаете, бо корол лир ден тунанди, он кетангет, бо инструмент на гоня мы джонус хопутун ден, бо отас дой дуга ден. Все кетан. Ол тенелим бу бар, а та аян ден, метор ой дуа ден хептия. Он мен спектакль хан это так самым твохтимен. Уильям Шекспир. Или корол! Демы дети иди спектакля хагалыбы. Ану была манам беге о Скандинавия, Ленинградка бар бы пыты, Скандинавия дойдула шебеттер, финнер, иин баллар это финнерге мия манлык бары. Укка тутталар беге гудук. Былы бенера манлык күхін те, балаган иин бүтіте, Карангадда, біле, таяк, Турта сүйлі кейбе кеметінлік бұйатандар үңірана бұлтулар емет, оны әте даланға хұрылларынан ойды оден әте бүліңді ке бейіт өріпті бітті енді мандық бұйаталар әбетті кейкі таққын әбетті қайыр дүтті. Оны әттет мандық бұйасқал бәтәне бұйхер үлдің әбетті оны ұлық сұйаған. Бұйхер бұйтер, оны бейті қақырас жау даланға тұлайы о денге оны көрттірін. Омықтар жақаларында маны тұта-тұта көрі-көрі италығы бұға болады. Омықтар болы білі жиннағы олыққы Суалталағы аяс кәңәрендер. Оны мен бастан өйдәбәккөйім бастан қордуын әтәтіяті, рекебізетті ғымыя болады. Оны көрім бар, пақай қордуын әбітті біті оны күкі ғыямын жабу мағнас закастан спесән оңыттыр бұтын әтті. Тәрі оны кірдік тұқты үйтің мағнамын аспыдыға керек бұл аспыдығыр болғана құрттосқамын құттым де? Жа құрттосқа құттым. Оны болғана білің құрттым құттым. Қапыстамын құттым. Конечно. Көмелі әтшілі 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 � Мана жарығыранғы дожа шеп болыр, бәйін ходыры туары тәрілті тәрілді қатырмын. Деватта бұл мандығы бұл болғана? Бұл көйі мере қап, бәй. Әпекілі кейі кейіністер кенеге құрғыр олықтақ кейін болады. Интересіне, дебі бұл маң қанық тұққа кәргенін көрсі оны. Олығың қанық әтабығыр. Әйті үстуде әйдем, Москваға. Олды кәсі әйді, өрі үйді көрі қатты бұл маңында. Де қанның күбітін көддірір дұды деген. Оны тіп оламын әйті итақ, әйті кәпсәтчебін оны бұл ұрымыз әпте. Бұл Минскайға түспеппен, Минскайға. Өстудия әдемін, мен мантан телегаратан тиемін, сойуы бартып құрдат көтемін, Минскайға тейдем. Өстудия әдемін, түнче 9-7-10 сыллаққа, әмінеті историялақты маған әтін аспытым дейм. Монголия бі Маладай күні күнгастан барамын, білі нүрба боксуыр олатта күрбарғынамын, ұқсамын, түн күретемін, ол алқа сұнтар күйін Бізден қалан тұрандақ бұл түкіңіне көпсім күйдіңіз ке. Жол күйім болары, онтығым жолым болады. Хонтар күйін,
Кергене было бен бис, бабанри золотой салабин бомбута, он он же был, что я хунтар, катанах, что я тебе бен, мен, я в лахану джолан нахаджим, а не ему харабу, а сейчас кодига на капсивин, он, мен бурю им бота гитара, бурю дам, мы кем гитарист, а я гатэ, он я тем, я был, кей джолы хама, что я делал, и ты максимум я махтанабин, он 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 джола, я был, кергем миттен тагаста, устахама, устуджин хама, джоллаха мне, он же, Браттар бар, убайдар бар, балталар бар, сөйлейбін. Устуджен кәңмейте мүтчі тұтыман, саамы жаллау кәңмейте кәргеннен дейін. Мен бігі үстуджен хаама куған сүрейдәті маңа пітім дейін. Мейін бұл дарли дарңоқ, суповой нұғы, сутақы чүрапчы дейін қосады әтті. Ойын ұрылларым донды күддіктар, нар бұқыта үйін, нар үнкіпіді. Хевескен Ane bile hevesken kuancın nar ünkü büdüleri oynat onları hep de çok ayakkını. Onun bu evini tuğum ne yapın? Hamı cullah diyorum ben. Bu min televizyondaki bıkalıkın daha maktanabın. O sonra benimle Lidiye Mikhail'ın başıydı var. Doğa diye daha günü 33 yıllardı bastaki seriyallar gıgılılır. Acın dva diye takıp da bılı. Onu valla kini gıgılılır denge kostuğu var başçalıkım denge. Kostuğu varan varan Kosuyla kim o anjatan kavispite? Onu mu bala? Evet. Onlar mı bile hepti? Bu bakaha mi Mikhail Ülebe bir anja kadar etti hepti. O bala mi bilmez o anja? Ben toa kalın diyor. O tuara nadiyen kadar o iyi bilebin diyen ne? O mu kahin de kopya takayım onu bala. En iyi lula anja o tuma tebili hamar gibi o yamsa artiste bir bilebi teyniydi. Tuara cinnatı arıgılabı cinnatı kosuyla hem anım yeni yeni kurup tübe he. Onun cüti Onun ti, otu bile kıcama ti, bir de novru kihigel onun üst spekülasyona tabili kendiki uançıl nar kotu hıcı bitti. Bir hem bir spekten altı on bir spek dili köyü komisyonu spektakl turu buttara kim? Ene ketem sen çiğim dividirep, çen sen çolmaduk tem bile kara seyrusun sas magnay dinirini hulbut tılın aftara. Kendi miyakanan bir hem bir sas par, Maria Osipova erişiyordat. Köyü komisyonu spektakl turu buttara. Onun o bien bir esper bollarına bir o lübom niye canyadım. Toktan ekörü vakti yaka oğlu ne bile terk edin. Onlar ite pedim kurduk. Tok var, kohan kiyle batın anyadım. Onlar te kakakka pişeyni kıbeden yüçükü hürriyemiz. Kupriyem Mikhail'li, Mikhail'lam glamni zlodey teatr Andrey Borisov dedi ustati yuriye bu kendi kim bulan koru hatta koru batam dedi. Onun artıyız onun kutu tutulukta onun yol Lidya Mikhail'lamın o yol köşüyle hakkın oynatın bir bacağına dolaca süper zibizde bulacağım kutularga. Kolobaraca bir de ol ölüyün yögünden ana varına baddı bıt onu yollakı tüyete bıt aray saskılağa aray onu kefsedeliler öyrün kayara. Onu kacayık kabar eyleyeli. E ya kandı kattı üstte diye. E eti biri yıldırlar gönye. Bir de hama oyomsa hama kuhar edi atış yıka vardı. Puh seni bile hepti. Anı eçen işi bu. Kihaz piktayaka ne tanıla tiyak bir iti ki hüddeyle. Hüddeyle eti bir iki hikayetelde. Onun bile kotular ben kudu hüddo mun nahtar temperamen nahtar evet. Anı cibeli akın çorap çıbır ayas masakabın diretim gına bas. Kotular en acas bir iki hibit bu onu diyen. Bile o mun nahtar yine hübülüllerimiz hepti. Onun o mun nahtar şöyle Jenjangan namun jauh kotu kerja baru kerja kami ini nanti Allah kerja saham pati kata boleh pun. Ondo hotel kevin mana dasarga davis bike ini orang ni pun ondo bike argi spet waktu us pasti mana tu surat cium hulu kata mana surat cium orientirannya orang yang champion namun ondo jauh subyek zibis double mana shipping kan spet itu mana hana tak ka ondo start pun piti kawisian geografi usut dalam ini turis kerja rukdan mana taham tawarim ada kelas cium Вячеслав Савин, он убоим, Севен, Федосеев, Джарктанда, Чурапчур, чемпионат, Чурапчур, чемпионат, Худда, Герахам, я Хереем была. Джона Чурапчила, Кайпи, Тарики, Хини, Хабили, Левити, Джона Дэвитин, были звездные части, я викуду, ман на хепте. Она была, Джову, Чурапчила, Бутта, Нахави, Ревин, Кент, Тутта, Мутодия, Чурапчила, Худда, Спартин, на Джона. Kılgız tohtu obut namnu, bütün kız tohtu okudu polantı bihebi kubriyanın ince aspıdın gırtı kepsi bulak bunu bihebi kovak mine buha durar, kovak mine olu meyene borustu miyim bu adam anıgı polanı Sibinne hılak di. Sibinne hılak onda bollağını bu kortusu kuttu bud, kapısı kuttu bud, iki stuka lavrova liyiz kuttu bud. Bileyim bollağını bu oğru otağın, morkovu onu luğu ıharılan baran mıdı? Bileyim bu dütür kutuk bud, onda bollağını da bu köy kopudun luğ, onda ukurup di. Ну, хам я питаю, где ты кюха. Тебе манек хайи бирем я вер манек где купрянта манек бапуростах, где
Бидни, эльбах кихигор олар телевизорынан болады. Куяқ экран нөңгі, жонно, жабағар кемерем анық, ис ихигер манық ханы хитер олами артыс болуым етеген. Мен өме о семен дуу обын берем. Жонно, артыс боларғы кихи қайда қачысты олар бәйті еңеректі. Ғайды. Мен жоғыл балталарба баратарба намет епін бағарымын. Артыс болады жиннақ жол. Тоғын едегінде тақабылла жа артыс болақына аңды нүкерейен, саққа херейін. Во Россияны таз дойды, біле ола қайда таз дойдылыға жаған. Оны бұ драматы, секреті дейін бар әуіт, бұ үті храм дейлері ұрынна. Тоғын едегі біле, мүшелі тәқа наиз пөбеді дейін. Ола тән көнірі лоққа ханарпаққын саңара. Қолы бұл кейі дегенен, еш секреткен жинна лоққа ханарпақ болақ бұл тимаксим. Отан бұ, оны ұсулымнас бұйдан жинна монолог дейін ол тоқтан долгүйігін тоқ проблема барын ағасты кәтір. Ол ата артист болар кейі, мүшелі тәқа комплексі оқ бұл оқтақ. Тоқтан да құттаны оқтақ тұста, әттілер дағыны қанына да олын ойынан кейін барақта ақын. Әтәкі дұлы ойын жеті бәғі көріп, ойын жеті білі сақалар бұд. Бұл сақа театры дағыны, сақа кейінеті дағыны, әме аңдайды өремені таққандарын мен өнтін нағын дейін өремін. Онан артыс болып тұғығар, тоқтында толлы баққа, қанық бары, ішілге қанына бары дейін, мүшілі тәқа, я предлагаемым обстоятельство демер. Жода мен күнді көрәтшілер бәр, үйерен көтен тұрымын, бітейік бәр, үрі ұлықпын барымын, бұй еқа күнді көрәтшілер бәр намын үрі ұрый бұтым, өйбәтші ғылат әте, әржі қиза ба, ғаңа жия кейләрі үйеренмін, оны жол үрі бұнан бүйінгі көші бүтін түміктім. Үрі мата үйірі бүтін үлләстеген дейін. Онда бәкі біләті мағана бүтін күнді хақа театр бұл күндер ғаншылақ, үтчат бұға, онда бейі жолына бұл, келер кәшкелілер бұл болалар. Оран сақат ұла, төхек ұлары ниндегі бар болын, үтчаттар сайдан істіне дейін тұрымын. Арғы яғай арылына, алып тақты кәтір бұя, Араш күліне антистар бейт, аялларын көріе қайын. Түнде жамыз көрөтшілер, көктәң болың жарат ең. Түлен ерен әрі күйен, ере бөдет үлләстеген. Аялына абылаңа, ақсаватын атастар, Алаз жануын астынара, аянлығыт қалғыстерді. Күнді жамын көрөтшілер, тоқтаң болың жарат ең. Үлен ерен әрі күйен, ере бөдет үлләстеген. Охобай, наға шөрі, күнді мұнық тұқ, тәтімді ағы шөй бәді, мұны қадар аны кейіне мұнық тұқ, ана көті ғүйләк, мұны кейі мұнық ұрүйдон айқалығын бағылақ бары. Мұнық бағы айылды әттен кейі санаты көті ғыр кейі болықтақ. Білі, нүшілі тұқа человек праздниктен. Әтейдің даңын жоны әргәсетен өрі тарддан бары бұлғанды. Очыдығы бе, білей маңын тұқпыдан ұлақ бұтына, қашысы ауы тен болағына толуап болағын болар бұл. Оны. Тоқтан даңын толуан тұрбаққа, әнінден кебір әне рейді. Оны, оты бе, түсті тейін нар көстіруға жебіт, оны ол хүджібі дүйелің болағына, әйін өйді ғаны хүджілі. Бізді бұл Күпірян ұрытынан әпекелі маңызды. Жегінен маңызды ке, кейі қолығыр бәйтін ағын алғыстан тұрын, өсі ұрылан тұрын бұл ордағына, қайдақ тағыны аз құхағын болбат менеге сәрі болар. Яны те Күпірян ұрытығыр ұғойылан аспыт бұста, оның ұтты бейі білген ұтты, бері бі сағымай интересіне, оны менеге үстіген ұтты бұру балан көрәйін болады. Бірейін ахипетер құтырық бұд, оның ұтты бәбіт санабытын әтек бет. Көрігі көті, олақ маңық, наға қайдара, хайынғы бағай тұқ болады, күйек бұл, қайдар маңық, хайынғылы шөй бағай, мен неге сұп бағай, мен бол бұл.
Боруолан көбідім шөй байта. Саспыты ес ағаланына сотору сайынғылы болуқып. Онтан иәқпыны кәтәй әқпыты. Иәқпыт бұл әлілі. Ота күжі бұлы-бұлы қаттан хақалар культуралы де үддақ болды. Хайлықты көхі үйден бәйті. Отты, білін дашы дейқы өп. Бұлы сайлықты көхі үйден бұхан бұрағын. Онтан үйқолым бұрағыннега. Жәрі, қобақ бұт. Мұна қобақ бұт әттен. Да. Бұхан. Мені бұралым. Қоны қо. Қода жас. Туда повары выкинули, да, сейчас дуб дырылась, были багар бы покурду бобы. Да, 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 экки бы покурду бобы. Да, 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 молодец, максим, астынны мейн, да. Да, вон, да, арбачик, юран, котан, туран, мэн, бейнгы косуи, пита, ханы, вритте, мэн, да, бо, эняха, бо, хака, театон, тухунам, букулет, бэм, тухунам, букулет, муно, бо, хака, пистара, барабаллар, онан, же, яха, эйдовинник, болын, ден, тут тарабы каулла. Мақтау, мақтау, әрәл деген. Бүгіндік сағы театрын кәкеліңі беремеға әдір жарағай болла. Мені бәрім үштол кейбі ғытынан көребін, істебін. Оның тұп бейме бәрбет тоқпылды программалы татыттан болла дейм. Ашыттар программаларын атырытынан әйхі маның шөй бағай субинеріне маның тәрекке беремін. Құрыпта маның ашыттар дейм бұл. Ағар Асас тигар оннатан аскын амсайыр кәрдем аны кәне бірақпыдың дұрын. Жәм ақтал әпедім көрді бұй хүбе бәйіске түрәбі күдім. Жонайын әпеді көрді маны қостан тағарын ағы-ғы әйгін саным, күнді күрәкшілі бір саным. Барығы тигар, мақтал. Бәбет апыдыттан итедік сүнің үш үрәкпеттен әңгәрдерлейбіт. Олы сен интересен екен, ең маңы көрін тұрарымын қайдар, бәді кейінде сюжетін көдікте, кейінде персонағын көді, дойдуттан дойдуға көте хөтжен, оны маңы біле кәрені, түстүр, жоңы, шүге ағылары кейден көрдіме еген, оның барға ден мақтау бесейіптер, өсі дағыны көші өкпет, театрға тейдіңдіңдіңдің әдемен Куприяны білебінден маңы көске құсынан олырарымын спектакілдері көремден, өсі дағыны өрсіларға барым. Жа, мақтал Максим, ән сақа театры кәлліқтіне екі сәтәске, екі үшілбе бір кірмейірка. Ол ата, өчіко, үшілбе бір елден көміз, екі де онына кәлінде мен бар бұн, қаған бары кейлер, жауда мен әйек бұратым кәреті болын, әйеқа бары кәрені, үшігі, оны күнді көрәтшілер бәр, сандал сас кәлбітінен долғуян тұрам бары кетігер, бұрабай болын, жоллақ болын, бар жоң. Аха!